So Karbi arat do-an aphan sitame pini Sertalin asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje along khei kachinghon angthek chepaklangdun lonang. Kardom. Kardom. Yo, welcome back to the channel. Lapente anuttin aphan sitame ningkan kimi kardom. Lapente anuttin sitame chinilo, pini abangke ingdeng phokep mate Sertalin aningkan kechengsi lapente adunthu arni lo. Pini abangke lalo rong ketong lapente kaprek kaprek asai sitame dak dengpon-ikji. Lapente nanglitum aphan nangpaklang aphan bor-ipo. Daksi dolo yo lapente lapu abangke abongso Sevaris Teronpi, anuttin sitame chinilo Karbi Entertainer along cheparjanver abangpi. Lalo, anke lapu ke vlogger ta vlogger thulang. Tangte pader dipin pen sitame nelitum arlo ludam thunang lapente kopi kopi pima do, pipi asai ma kedengpon la nanglitum aphan paklangpon-ikpo, tangte damthu lonang. Singhason Havar Amei, Socheng Dhemsa Havar Amei, Sike Langjun, lapen Sengmer abang atum kelang churi dun venji aphansi pachini-iklo. Nanglitum konat ma nanglitum aphan venji aphansi pachini-iklo. Lapu vangbomlo yo, labangke Amri KCS zone atumlo. Tangte lapu abangke Arnam Langpi KCS zone atumlo. Tangte lapu abangke Malidor KCS zone atumlo. Yo, anke pu abangke Biswanath KCS zone. Yo. Alir alon chipi pi anuttin sitame. Lapu abangke Diphu Govt College KCS zone atumlo. Yo. Tangte lapu abangke Diphu Manja KCS zone atumlo. Yo. Tangte lapu abangke Dongkamukam KCS zone atumlo yo. Tangte lapu abangke inut neliphan nangchingsam, nangchinghon. Lalo. Neli subscriber nangchetong long yo. Lalo. Neli YouTube family, lapen nangli men? Neli men Sarlongbir Sendar, lapen neli channel amen ba Sarlongbir Media pu, lasi alangli la khana support dun tha. Lalo. Kusum yo, nangli men ta jete de. Apor, apor. Apor langne. Tangte, tangte. Apor langne pu YouTube channel ta nangli te support dun tha. Neli ta memo share dun pu don atum. Oi, ta choro lante. Oi, ta. Tangte lapu ta lo yo. Nangli men ke? Nangli men? Neli men Sarmon Teron, lapen neli channel men Sirham Vlogs pu. Kalang di, anuttin sitame subscribe dun-ik tha, search ra. Neli abangke tebok halo pu-ik atum pen neli ke Dongmukak Tiki Rongpi rong pen lo. Lalo. Kaprek kali lo. Kali, tebok si roi lo. Lalo, choro lo tangte. Ta. Lapu abangke Gurkha Cultural Troupe atum lo yo. Yo. Anke lapu abangke Assamese Cultural Troupe atum lo yo. Lapu abangke Thengal Kachari Cultural Troupe atum lo. Lapu abangke Meitei Cultural Troupe. Lapu abangke Dedong KCS zone atum lo yo. Do, lapu abang ke kelang meso kali. Anuttin sitame vang pen ladak ke mohor isi chenep melo lapen neli bong tame mohor chenep puthot. 50 KYF 2024. Tangte lama sitame ingthur ta-etlo lapente non kaprek kaprek size tame kopi pi nong kedeng ponpo ne lapente kopi pi achuneng pen keprek dak ma labang ke nanglitum aphan paklang pon-ikpo, to tangte. Lapu abang ke Sertalin Park lo yo, kejui kelang adim lo, lapente langmepik an yo. Mir sitame do, lapente yo. Oh ho ho, dinosaurs anke lapu ke giraffe do lahai lo yo. Osomar atum sitame thekpon long pulote aning ta arong upo. Lalo yo. Yo, aphrang pen non abang ke prekpik an lo yo. Adim sitame thepik nangnak lo yo. Prek dak lo. Bong. Koson lo? Prekpik lo. Prekpik lo di? Langmepik an. Oh, ke hala betul lo, kardom, kardom. Pu abang ke bongso lo yo. Kardom, ne punu Mohendro Teron asopo lo. Non abang ke jui ambom yo. Yo, lalo. Tumben. Oh. Tangte lapu abang ke President Droupadi Murmu kevangji adim lo. Lapente nonsi kechesik kechedang lang yo. Tangte ladak lo yo, speech lahai sitame kipiji. Anke lapu abang ke Ethnic Village lo yo. Manta speaking, Hauhang, Dhawal lapente Mirs, Ghar, lason kaprek kaprek ahavar pen kevang atum ta sitame dolo. Lapu abang ke Bodo nokhor atum lo yo, Rengma House, lapente kaprek kaprek dothu lang. Lapu abang ke departmental exhibition lo yo. Yo. Tangte lapu abang ke Hambi athe lapen amu kepathe adim lo. Kepathu adim lo yo. Namai osomar atum sitame pathu bom yo. Aning cheparong lo. Abang, sono lak ong lo bo. Abang ke lak ong lo tho. Huh. Wa, wa. Arji dam mepik an yo, bolot pik. Ateronpi atum si kehoi lo le. Di, mepik pik. Kachai badam pulo. Tangte lapu abang ke traditional craft cum sale exhibition complex lo. Lapente arlo le lu damthu nang. Pine abang ke lapu anatthu si kebi pon yo. Helipad adung. Yo. Choi peri akulat side lo. Tangte lapu abang ke market area hithi lo yo. Kecho kejun pen chenglok long lai bon akangsam pen. Helipad adung helo yo. Yo. Pu abang ke non lutdetlo. Lukan lo bo pu ke? Ha? Asa angnim he, phak-ok angnim. Pedap pen thangta suchi la. Lapu rong ketong kepali mate nai pali dunji aphan chesik chedang amat an abang ke chokang ke. Ke lapu hithi adung do amat phak-ok angnim hedi kalang lo. Abong na chor idun lap lo di. Khushbu, Khushbu. Phak-ok pen hula, henhup, henhup. Pu abang ke ani atum akulat lo yo, choi, anuttin sitame chinilo, pure, simple, elegant. Ya. Hi. Ya, hello. Yo, anuttin sitame nanghumri tha dak. Oi. Wave tha, wave tha, wave. Tangte lapu abang ke cheng kethip kechepate lo yo. Yo. To Karbi arat don aphan sitame, pini, Sertalin asengkan, Karbi Riso Nimso Rong Aje along, khei kachinghon angthek chepaklang dun lonang. Athe, kachingrum, mate kacheto henlo khei ale, vang-et ra paklang nang, ili jutang jubat do-an. Paklang dun lonang, ili lun kan do-an. Let's go fly to Taralangso. Kardom.